pikalt muidugi ette ära läinud. Pikalt ees, jah. Noh, väga ilus. No nii, tubli Kaupo! Oh, muidu on väga osav. Väga osav, ei ole ka! Vaid tubli! Jookse, jookse! See on hea jooksutrenn! Niimoodi saabki otse lõigata. Järgmine ring minna paremalt otse. Paremalt ja vasakult saab. Nagu skreete on. Kas see nüüd on jama, noh? Näe, näe. Väga ilu. Noh, mis sellegi? Ragistis oma rattaga, et mis on see, kes võssa pani. Ei,